Sind wir gerade mit dir? Ah. Ja. Denkst du, du. Alkohol! Alkohol! Mix mit dir! Alkohol! Alkohol! Der erste Witz ist halt nie im Luxus. Ich bin voll, ich schlepp's mal. Das kann mich still ein, ja? Komm nicht, Dominant. Was du mit dem Witz? Was ist das? Kohe Wechsel Sada, wie überrascht Wechsel Sada? Kevin? Bist du? Kevin! Mit dem Witz! No way! Kevin soll ein Tief. Wenn das ein Bruder nutzt, mit dem Code Mode enabled. Hüwe Billy, nicht ruhig abliert. Nicht ist mit der Witze dort oben. Der erste war im Bad! Stone Hatchet Rampage, oota mida? Stone Hatchet Rampage, tule lähed! Tule välja autost! Hello motherfucker! My bad. It's such a I know you're not cheating, but it's only luck. Oh my god! Man, it's never another need kill man. Tell it again. Chuck, nice. Miss! Good job. Mata guys.
No nii, kuulame, istume, istume. Istu klassi, istu tekstid. Ole vaid. Kuradi värdes. Oota, ma nab. See on kunst. Kas sa saad? Lämme klassi. Aine läge tuleb klassi. Okei, lämme. Õpet, hakkab õpetama. Oh, õpetati katsud. Õpetati katsud. Kuna neid saadis kodu tee. Nägemis. Oi, vist. Mida vittu sa? Tahad süüa? Kas tahad täna süüa või tahad? Ei, ma tahan! Chill, ma ei rohkem ei tee, ma saab süüa! Ma rohkem ei tee, ma rohkem ei tee, ma rohkem ei tee! Ta lasi nahku või ma ei saa... No mii... Mida vittu? Oi, putsi! Oi... Miks out? Siit tuli! Jou! Ära politseini! Ära politseini! Aja! Nalt, tule siia! Kuule, noll! Kuule! Ai! Lähme nüüd! Kus ikka lööd mind? Oh, tõna! Kus lööd mind ikka? Oh, mida mitte! Back up! Siin mind, tõsiin! Rõdutame sama... Siin oli kaar. Ei, ei ole mõtt. Oi, tõna ta keha! Oi, tõna ta keha lendab! Oi, tõna! Tõna, kui mong on ruumis! Võtsi küll! Oot, me pere saan tegema! Ei, oot, on ei tea, et see on meie ja ise kukkus. Tõna! Puhas kana jälle. Kõra ei tule. Vittu siin täh. Välmi! Sa ole jaaselt! Jakob või hiili mind. Miks? Tõsid teid midagi. Ma kukkus. Täiesti lõpp. Suure kõra. Törpält, tere! Tere, me täp tantsime, tere, siuke väga surma lähed, tere!